Januari 2021 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan State-or Ruáingga musolman ókkolóre Bormar zalem hókumote zulum goijjé dé, gór duar fura diyóre genocide goijjé dé, kessú hom 4 bosór foijjonto hañsar dé. 4 bosór foijjonto óiye dé thaimor mazé Bormar decór hókumote Ruáingga musolman ókkolóre honó kessú modot goijjé dé nái. Ehón sára duniyar torfóttu Bormar decór hókumotóre Ruáingga musolmanor mamlaré fáisala gorí dibolla buliyóre becá-becí pressure donor zoriya Bormar decór hókumote Mondur elaka ziín niki Ruáingga musolman ókkol Bangladecót no zaiyóre bad baki asé, hítararé gór duar bañdí dibou en hoiyóre Mondur Kaiyekar Ukathaiye goto macór mazé elan goijjíl. Goto macór mazé elan goríyóre baade Mondur tounor elekar bútore Miyuma Aiccé Yekue, Miyuma Anno Yekue, Yuati Ke Kadi Cérua buli hoiyóre fara asé dé hínor mazé 300 foijjonto gór ehón bañdí der. Gór bañdí der dé hín lamba 21 fit, fateja 15 fit, uñsol 7 fit, endilla goríyóre gór duar bañdí der. Gór bañdí der dé hín 5 lombor rekuar mazé ziín niki age Ruáingga musolman ókkol accíl, ziín ehón Bangladecór mazé zaiyóre sára loiyé, hítarar bíçar mazé bañdí der dé en hoiyóre farattú manúic ókkolé héndilla hoór. Bormar hókumote ziyán niki gór bañdí der dé zaga asé, zaga híyan hál loiyóre dháke nala, zaga nala hínor mazé faní uçé, zuaror faní uçé, héçe manúic gór bañdíyóre táki fare dé zaga noó. Iínoré sailé Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decór hókumotor torfóttu sára duniyar pressure loiyóre gór bañdí der dé, kúciye bañdí der dé noó en hoiyóre Ruáingga musolman ókkolé héndilla hoór. Ruáingga musolman ókkolóre ehón gór bañdí der dé héçe Ruati Ke hoóde híyanottú 150, Miyuma Yekue hoóde híyanottú 33cán, Kaiyindeng hoóde híyanottú 64anoré bañdí der en hoiyóre faijja manúic ókkolé héndilla hoór. Bormar decór hókumote hítarar moncá mozin zagar mazé gór bañdí der dé iínoré Ruáingga musolman ókkolé kobul nogoré. Ruáingga musolman ókkolé kobul nogoré dé héndilla Ruáingga musolman ókkolóre dóriyóre ehón Mondur Maiyekar Ukathaiye kes kúlibolla buliyóre kucíc goré dé héndilla hóbor ókkoló becá-becí faa zar. Mondur elakar mazé Bormar decór zalem hókumote Ruáingga musolman ókkolóre zulum goríyóre ehón bola zuriyóre gór bañdí der dé héçe Ruáingga musolman zaibolla buliyóre razi noó dé héndilla Ruáingga musolman ekzonolla buliyóre Maiyekar Ukathar torfóttun gota hailla fulic loiyóre meliyóre bon gorí kes kúlibolla buliyóre purugram gorér en hoiyóre Monduttu Ruáingga musolman ókkolé héndilla hoór. 5 lombor rekuar mazé NGO mazé sóori goijjíl dé Hasimor góror iyó 2017 Ogostor mazé Bormar decór zalem militari ókkolé furai di félaiyé. Furai diyóre baade hítara Miyuma Kaiyindeng buli hoiyóre ziyán niki Siddarfara asé, Siddarfarar BHR ofisor muúntun zaiyóre hítara sára loiyé. Hítara táikke dé híntin hítarar femilire Bormar decór hókumotor torfóttu ziyán niki gór bañdí der héçe zaa foribó en hoiyóre hítararé pressure der. Lamba 30 fit, fateja 40 fit, endilla purugram loiyóre gór bañdí diyé dé gór híyanor mazé zaibolla buliyóre hítararé mojburan goré dé thaimor mazé gór híyanor mazé añárattu zaito mone nohór en hoiyóre Maiyekar mazé híbaye dorhás diyé. Maiyekar mazé dorhás diyé dé híyanoré naras óiyore Mondur Maiyekar ofisottún fulic ókkol loi miliyóre híbaré Januarir 19 tarikor mazé dóriyóre loi giyói. Januarir 19 tarikor mazé dóriyóre loi zaiyóre baade 2012 mazé górbari furai diyé dé héçe híte yó cámel asé en hoiyóre noiya elzam lagai héndilla moddimar dara ókkol diyóre híballa ehón ziyól maribólla buliyóre purugram gorér en hoiyóre Monduttún Ruáingga musolman ókkolé héndilla hoór. 5 lombor rekuar óicore Mou Sirajul Islamoré bolazuri mojburan goríyoré híte 2012 mazé gór fura diyé dé héçe cámel accíl en hoiyóre micá goba dibolla buliyóre híbaré becá-becí pressure der en hoiyóre Monduttú Ruáingga musolman ókkolé héndilla hoór. 2017 mazé híbar gór fura diyóre híbaye ziín niki doulot ókkol zurail hín beggúlun nuksan ói zaigiyóre baade híbattún ehón Siddarfarar mazé zaiyóre sára luwa foijjé. Siddarfarar mazé zaiyóre sára loiyóre baade ehón híbaré Bormar decór hókumotor torfóttun 2012 mazé gór fura diyé dé híyanor mazé cámel accíl en hoiyóre ziyól maribólla kucíc gorér dé yián ekkán becá-becí dhoóñr zulum. Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decór hókumotor torfóttun nizor nizor farar mazé gór bañdí diyum, en hoiyóre Mondur Kaiyekar Ukadar torfóttun goto macor mazé elan goijjíl. Kaiyekar Ukadar torfóttu goto macor mazé héndilla elan goríyore baade ehón gór bañdí dedde thaimor mazé hítarare nizor nizor bíçar mazé nodiyóre hókumotor torfóttu program loiyóre ek zagar mazé gór bañdí dedde, yián Ruáingga musolman ókkol razi noó. Sára duniyar torfóttu Bormar decór hókumotor uore becá-becí pressure foredde, hétolla buliyóre Bormar decór hókumote sára duniyar muúntun bad baki Ruáingga musolman Mondut asé dé híinore añára zar zar farar mazé tare tare gór duar bañdí doir, en hoiyóre elan goijjíl. Héndilla elan goríyore bañdí dedde héçe ehón gór duar ziín bañdí der híin góror dóil noó, hóñror dóil goríyore, ar héndilla ek zagar mazé ziín niki faní uçé dé nala ókkol asé héçe bañdí dibolla buliyóre kucíc gorédde, en hoiyóre Monduttu Ruáingga musolman ókkole héndilla hoór. Januarir 20 tarík raitta Niuma Thong Yekwe buli hoiyóre zaga asé dé híyanor fulicor gáñthir muúntun Min Baji Leng hoóde híyanor fosín dhákottún Dhouta Thung hoóde híbar fuk dhákottu asé dé rastar mazé osinno Mog duizone motor saikel loi aiyóre gultha duwa fúçaiyóre daigiyói. Gultha duwa fúçaiyé dé iín becá-becí dhoóñr abasonor zoriya Mondur fulicor karaimu o minte yemu Tingkuku hítara aiyóre zaga híyanor mazé saik goijjé. Saik goríyore baade zaga híyanor mazé accíl dé Ruáinggar murubbi Amir Husen hoóde híbattu fusár loiyé. Amir Husene Mog duizone motor saikel loi aiyóre gultha fúçaiyóre daigiyói dé en hoiyóre juab diyé. En hoiyóre juab diyé ar kalla Bangali en hoiyóre zibá niki Karaingor fulic accíl, fulicor karaimu o minte hoóde híbaye híbare becá-becí maiddór goijjé. Maiddór goríyore hítara wapes giyói. Édin óde óde Siddafarar elakar ziyán niki sithílla asé, sithíllar mazé yó Mog ókkole gultha duwa fúçaiyé en hoiyóre farattú manúic ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Mog adde Ruáingga musolmanor dormiyanor mazé milon óibolla buliyóre ettefakor sáte zindigi haçai fare dé héndilla karwai ókkol goríbolla buliyóre boiçókor mazé boiyóre mocuwara gorédde, iínore nuksan goríbolla, híinore báñgi felibolla buliyóre Moge moncá híin loiyóre, morzi híin loiyóre mamela ókkol iín gorédde en hoiyóre Monduttu kessú siyasotore báñgi fede Ruáingga musolman ókkole héndilla antas gorér. TMTVr hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá-becí cúkuriya. TMTVr hóborore saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoilé TMTV channelore like goró, comment goró, share goró. Facebook pejore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntun fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.